aton nga mga viewers, palihog, like, kag share para everybody happy. Karon nga hapon do nag-amat-amat naman gutok ang aton dalanon. Labi na gid gati karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, Mother's Day pa, sweldo sa mga kinsinal. Ginasigahom ta nga makabawi-bawi ini nga Biyernes ang ginalangawan nga mga festival sites sa Bacolod ko negosyo ang paghahambalan. Kabay pa nga hindi lang maglain ang tiyempo panahon para bisan paano makapaugat-ugat ang mga nagakalaon kag nagailinom sa mga kiosko. Kaway gina dulaan gal o mga ton nga kalangitan. Apisan kati may bagyo nining kita pero malayo-layo siya. Dito na sa part sang Northern Luzon. Kung nagaulan-ulan gid man diri sa pila ka bahin sa probinsya, sa kabugusan nga Western Visayas, partikularmente sa Bacolod, dala ina sang hangin amihan. Kita nyo nga hangin. At syaga doon ito katugnaw, no? Siningkalit nila niya, baw nagapabatsyag ng bulan sang Disyembre. Kuwang bulsa daw Agosto. Ikabay pa nga opdan ang ining Biyernes nga adlaw sang maayo nga panahon. Karon nga hapon do isa sa mga event ara dira sa Bacolod Old Airport. Daw gininbitar ni Mayor Albi ang tanan nga mga barangay kapitanes sa bilog nga barangay, 61 barangay sa bilog nga Metro Bacolod, dala ang mga kagawad pati ang mga empleyado sa syudad. Daw gininbitar ni Mayor Albi sa isa ka pagtinipon-tipon dira sa Bacolod Old Airport. Kasi makalingling da karon si Action Zel Minardo kung anano da ang sitwasyon da sa Bacolod Old Airport. Pagkatapos kaginimbitar ni Mayor Albi ang tanan nga barangay kapitan sa Bacolod pati ang barangay kagawad. Basi may i-anunsyo si Mayor Albi o basi kung may kayuhan iatag si Mayor Albi. Ligi na sigahom ta nga ang atubangan sa Bacolod Old Airport, magutok-gutok ang trapiko. Ligi na sigahom ta nga ang pagsulod dira sa mga salakyan, service sa mga nagklalaing nga barangay. Sa bagay tiyang aton nga Old Airport, syado man ka tawhay na da. Syado pakalapat. Importante nga hindi na mag-ulan, kaya kulang-kulang ang kanupida sa Bacolod Old Airport. Ibaloon ta na karon na, dugay-dugay sa situational report ni Action Zel Minardo. Ang plaza, kabay pa nga may mga customer na nga nagaplastar sa lamisa. Ang pagpanumdom ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa mga nagabaligya inasal, ang punta ninyo kaasalan palihog punggula. Ang nagataliwis nyo nga asalan pangutda kay bawal ina kaginadumilian ina sang aton nga mga kapulisan. Wala sang backpack sarang madala sa sulod sang plaza. Kung may backpack ka, ibilin gidina sa entrance na may pulis garagabantay. Mga slim bag na yakag mga shoulder bag okay lang na. Pero kung nag-backpack ka, ipabilin gid sang pulis ang imo gina uribay nga backpack. Bot siningon, ang backpack hindi allowed sa sulod sang Bacolod City Public Plaza. Sa imanaguro sa iban nga mga festival site, mas ginid-id pagit ang seguridad durante nga nagaamat-amat kita
patapos-tapos sa aton nga Mascara Festival sa syudad sang Bacolod. Ang atong kapulisan ti wala man untat nga naga patigayon sang pot patrol body system para lang ma-ensure nga peaceful kag happy lang ang aton nga mga bisita. Again, kabay pa nga hindi na magulan para nga ang tanan happy. Anong mga bulo balita sa lokal? Bantayan nyo report dugay-dugay gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters. Ang report gikan sa Bacolod City Government Center. Bacolod City New Government Center, NGC. Dalon na dugay-dugay nga report ni Action Art. Proseso angot sa 20,000 ka mga nauna nga back chip cards natala na iga-distribute sang syudad ginatinguan nga matapos sini nga bulan sang Oktubre. Balita naman gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dalon ni Aksyon Eden Abuso Multi-Sectoral Advisory Board Summit sang Philippine Army ginpatigayon diri sa syudad sang Bacolod. Sa balita nasyonal, ari naman, bantayan ta naman ni eksperto, XBB, sub-variant sang COVID, may posibilidad nga nakasulod na sa pungsod Pilipinas. Ari naman, lain naman ni nga klase virus nga dala sang COVID-19, nagbata naman. XBB naman ay kadamo sang BBB ning guas ni. Alain naman ako magtibuok naman ako. Balik tinatanda ako itong hamba ni Presidente Bongbong Marcos na hindi na tayo pwede ka-lockdown. Mahimo lang ang gobyerno nga hindi ma-lockdown ang isa ka lugar. Kung may araki man pagsaka, another sub-variant naman niyo sang COVID-19, ang XBB. Sa pinakabahin, favoritism sa supplier sang DepEd gina-investigahan. Department of Agriculture plano pabutangan sang SRP ang kalamay. Ang kalamay daw ay ganubo, no? Apisar nga pila na sa mong kilo. 100 pesos. Ay mo 70 pesos king kilo. Diba, diba sobra pa? Ginaduso nga pagkakasang 12% VAT sa basic commodity suportado sang PCCI. Amo na mga dulog-dalag ko nga mga balita sa nasyonal. Pag may time, tagantala chimpo kag ligwa. Diri sa aton sining nga pagpangalaga. Isibo ng marasan sa inyo Marilo, Action Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Check tayo na si Action na Zel Minardo. Ibaloon tayo ng sitwasyon sang Bacolod. At ikay na pagkadto na dito sa station. Diri sa downtown area ginutok na. Pero may mga damo man enforcer nga naga-supervise para lang makagiho, bisan hinay. Bisan hinay, basta kagiyong sa lakyan, why problema? Ang lain ko nagabara. Kay laban kagin sa lumos sa trapiko. Ito kung nadalian ka, bugto tae kagidi. Panos gidi. Sige, check tabi sa Action Sel Minardo sa patrol. Observation report. Sel, may hapon, where you? Umon nga hapon. Yes, where you? Sa plaza. Sa? Sa plaza. Plaza. Way kadto kalabay liwat balik to sa Old Airport. Sa Old Airport. Amo po man gyapon ang sitwasyon. Ang Old Airport kadto dito na kay na kapakadto kunong mga barangay official ta. Posible action Eric, no? So tay bisitahan ta lang to karon, magasugod sila after sinisang mga 6 PM to, no? Ang ilang assemble. Alas 5? Alas 5.
Oh. Di pa man sila siguro mag-start dito sa 5. Ti siguro kati pabuto man ang tanang nga barangay kapitan kagawad mo. Si Mang Marites naman ko to. Ati laban basi kung may good news to si Mayor sa mga barangay official. Gani, ti Chicharon talang after ta reaction Eric. Oo. No, kagati so far, diri ang sitwasyon sa may Bacolod City Public Plaza, pisar nga ti kagina nagatulot-alit nagaulan-ulan, no, diri sa may syudad, sa mga areas ng syudad sa Bacolod. Pero ti sa gihapon ng mga kauturan tayo hindi mapunggan. Di mapunggan Hindi gyapon nga. mapunggan, damo gyapon nagalaga no amo sining hapon ilabi ng mga estudyante kay ti buwan Sabado naman aksyon Eric no wala Oo. man sila sang klase. Mm-mm. After sila mga naka-uniform pang iban mo no dire-diretso sa may plaza aksyon Eric ti ang mani oras nakasarado naman ang dalan Araneta kagagiban so rerouting na ang lakat sa trapiko no heavy na in some areas dira sa may NGC ganyan Eric. Expect as of this time is bumper to bumper na ang amo sinino ang lakat sa traffic ko ya sa may bahin sa new government center Ang sinitro. imo dira nga live video to sa plaza. Kapilit. Ang naga sa dina. Ari sa may entrance gid bala sa may atubanggit sang video Oo. sinasyon Eric. Ara sa bali entrance nga nakuha mo video ang likod sa entrance kamusta? ang likod sang entrance ariyo may nagapamitik na di may Ang nagapang picture bala. ang ginapakita mo yung nagasulod pero ang sa sulod anong kamusta ang sitwasyon sa sulod? Amo sinasyon Eric ang flow sang mga tao diri no. Kung ang lakas ng sitwasyon na diri is Gusto ko makita ang mga kiosko bla sa buong kay Biyernes. Oo. Kitaon dira. Oh, kita non. Oo, Pero oo, layo ka sa mga kiosko. Oo, sa mga kiosko kagati. Sa mga action Eric amo ning oras wala pagid tawo ang mga kiosko dili Way pagid. Oo. So diri sa Way pa sa naka-kuan, way pa sa naka-flow priming sa lamisa, way pa. wala pa action Eric no amo ning oras nagabag-o laman sila naka-plus target kag nagasugod pressing ang kapulisan is 6 PM. Pero Okay. diri sa may tubang gini sang replika no damo na din naga-standby kiniara nagapamitik ning action Eric mga nagapang picture. Pwede na? Oo, gapang picture sila action Eric mga photographer gini bala iban Pila? nga mga Pila bayad sila na sila? Niara, libre, niara. Man mabakal ka ng speaker nila nga tag 20 be ang isa ka bilog. Tapos libre na nakamo ka pa picture. Ikaw isa kon grupo kamo pwede get. Tinamit tani nga kung nga picture ng grupo, may kopya man tani bla para gwapo. Oh, may ara action Eric gina-post sila nga Facebook sini. Sa ila Tapos, Facebook. Oo, ngitaon mo lang na dahil sa may mga page ni sila ng mga photographer. Sa sticker mismo ginapapilit, may ara sila nga page da ginabutang. Oo, ari sila action Eric na mga ano sila malupit. Sir, tagpilang sticker nyo nga ginapagyan. 20 pesos mo. Kaya purpose ng mga sticker for ginadonate naman sa mga charity naman Just like example, may nasunugan last naman previous na charity sa La Casillana na nasunugan. Gin-invite naman sa mga riders na mag-gain sa amin niya tagipirap na charity. And yung pagi sa charity naman, kaging padulong dito sa La Casillana. Hindi na nga daan. Ha? Manila o mga religion. Ang iban riders is relief good. Ang iban good to touch. Kaya di pa kayo umalay. Ano ganun pangalan? Pangalan ko is BJ. Oo, BJ yes. na sa ako yung page. Dugay na nang iya trabaho nga muna. Ang correct, Dugay ng trabaho ni isang ang iya trabaho, dugay na na. bugay ka na sa yung pamitik. Bali, dugay naman ko ng pamitek. So, mga 3 years naman. So, ang una kong page is na half. So, may nagkawat. Nakapildo na mo na time. So, ikaduha na yung page. Madaon lang dyan. So, ang una kong page is 48K followers. So, subok, nagkadagan na mo sa mga page. Ano naman dasig naman. Yes. Bukod na lang. Oo. Kaya mo na gani action meron, no? Sa Dregang libre, sila pitik ni Sir, Oo. sila sticker, sila at least ano lang, hindi lang nila tagagaligyan, sila for their own good, action meron, nagagamitin nila sa Okay. may mga, sa charity nila, tapos sa mga nasunugan, nabahaan, sir, Yes. Nabaan, natabok ko kay ko sa Inter Island Charity. Natabok ko si Bohol, Iloilo. Na-coordinate sa Bilog na Riders. sa DSB ka mo man, sir, no? Yes, kami na sa pamitin sa DSB. Taga-tingin na siya, Hazel? Taga-dengi ka mo, sir? Ako sa Barangay Takulen, Gigwea. So, Bakulod. nasa ilo na po sa may Barangay Tangog. Sa tango ka na. Pagbaro, nag-action na, Rick. Kada, oy! Wala kami ni Balay, wala kang kabalo.
To paray ka mong gali balay. Ba siguro sabi ka sa tawag, sir. Matahon ako sa Asa matahong ka sa sensitay na kaya sunere. Sabi tanay lang. Dami plano ka, ha? Sabi tanay lang. O, di, sigong, o, kaya na directional ko mga estudyante. Oo. Sir, thank you again. Sila ni actionary, mga nagapa-picture na rin. Mm. So, sari, tama na gusto nga mga photographer. Ti tani na pa picture ka man da. Limo sila pa picture ka bigan nga report ko live. Hamba naman sa karat ika na mo. Oo. Ano ka, bariga, nagpa-picture na ko na siya one time. Oo. Kung ito kasi nagpa-picture ka na, sa libre lang man, depende man kung bakal ka sticker, wala man sila ka family, nag-voluntary, di naman actionary. Okay. Kung magbangkal ka sila isang sticker sa ila. Di pero diri actionary, Oo. obserbaran naton, ang sitwasyon sa buong na parehas ang nagligad sini nga adlaw ng mga Martes so do amo gini kadamo diri sa Martes siya ligad do wala kaya ka ulan-ulan no unlike sa kagabi do kami nga mingaw gid pero sa buong na buhi naman ang plaza amo nang ginatagabay ni din subo nga tagabay ni din ulan galing kay ang galog na makita natin do medyo talapdaman do agi lang man ang ulan malitig kung sa madula naman so ang mga kutuhan ta maka-chin-chin sa subo Damo. Damo sa buong tao gid jagali no. Sa buong no nga adlaw no, Biyernes no. Okay, diri sa may north yung babae nung kalangitan do medyo ano din medyo gatuton tipo ng galong. Ay gali sa plaza. Oo, ang south yata nagsulo sa naaw na. Oh. Amat-amat gid bugat ang kalangitan na nagkamalit ni again no. Dako damo na sa nagatinumpok da. Dani ari damo sila kay nagapapicture din sa actionary. Na. Magluwas na sa iya kag in-interview mo pag-ulagid damo pa sa mga kopdanan da. Oo, bali ang ari din sa buong na lima sila kapag actionary. Okay. Sila actionary. May mga pages na rin sila nagabaligyan ng sticker kag ginadonate nila nila nga income no kay damo man sila katamo mga photographer dere ibang dapat nakabot no isa te kasubot na ng iba ng mga pictures sila na kay kung sila ilang nga makita nalisin nila kung ano ginapicture ginapost sa Facebook Daw laban ang kasulod nga kita ko do nagasoksok pa school uniform laban na estudyante no. Oo, mga estudyante generic na yakin na sari-sari ng mga ano nga mga silakan. Oo. Subong. No, kagati of this time, so okay pa ang bad pero karon ti mag-testing na sila mag-6 na. So hindi na pwede. Panalaw kasi ang mga estudyante fit on sila kon monitor bala sa mga police no nga minor katabi 10 PM is ginapapuli na ni selection erect. Okay. Tamay man ang pulis ta ka do instructor gyapon sa Presking da. Oo, gapang presking sila 6 PM na sila masugod sa presking nila. Ang mga backpack do ano man allowed na mong sulod da? Ang nakabakpang. Oo, kasi may mga backpack ano kita estudyante aw. Ang mga student actionary pero kung dapat bawal gini siya. Magaling kay tuda din allowed na lang nila subo. Okay. Kaya nakalin ng silahan din. Ate, intindihan mo lang estudyante mo na. Oo, estudyante man. Pero karon gina-advise ang gusto kung pwede pala hindi na rin maglalabag. No, kung hindi lang man estudyante magsulod di pag Galing kati ang ibang estudyante sila hindi na magpuli na malagaw-lagaw na dito mo na dala nila backpack nila eh. Oo, gani. So ang mga hindi malikawan kasi kalabanan yung sila babae nakabakpak na generic no. Gani. Oo, galing kasi wala man na sila siyang kung hugot naman nila nga ginapatuman sa niyang pag-ukay sa mga bagay kung pag-checkiyar kasi malikawan hindi ni kung may mga dalang dead weapon. So may mga official asang pulis kita nga daw ay kita kilala. Kaginan si Sir Sarona sa Sir Sarona, San Carlos na Sarona. Oto ni Sir, oto ni Hambakula rin dalain, maningal tsura ni Sir Sarona man. Oto niya nga galing, nasa San Carlos. Si Police Lieutenant Sarona? Oo, ang sa San Carlos, Black Generic. Deputy? Oo, deputy niya siya. Di siya na destino ng area? Sa San Carlos. Hindi, what I mean, sa plaza, di siya na destino? Ang sa diri sa plaza. Oo. Ang taga San Carlos, ang madri ang Sarona, ang nag-supervise diri sa mga nag-checkyan actionary sa mga kapulisan. Oo. Diri sa may entrance, dito sa may dalat Araneta. Damo tao, no? Nakajakpat sa po, damo tao, Gani, nagpalusot gani, oh.
Kabay pa ng mga tao na ma-convert na nga magkadto sa mga lamisang magkaon kang mag-chat-chat na magkapanyapulo-panyapon para makabulubinta man. Galing kayo dito prano pa mang. Magani man o. Tiprutan abot ang mga asalan daw. Way pa ginaso da. Sa inasalan, wala pa gid aksyonerek. Way pa. Pag gid tong chat sa ginang. Super dire sa plaza daw less ang mga pulayon. Mga nagatingiya sa Piesco. Oo. Pero sa may instituto yang gambalang ya maraton to yang timingan lang. Si Sir, may ano di sa ako, na mag-order ako ng pizza. Sino na? Sir, Mike, Makoy lang gabi. Oo, namit lang yung pizza ni Makoy. Namit, gad man. Oo, i-regards ko ta kay Makoy. Regards na ako na, sir. Para sa mo, regards ko na sila ni Action Eric. Oo, kamusta lang connection nila eh. May mensahero. Oo, namin na pizza ni Makoy daw. Suabe na. Kita ba? Abara si Sir Makoy, mo sir, way sampol? Bye. Why dala si Sir Makoy da sampol? Da. Kita na? Ano na pizza? Namit na, ready sa may barangay 35 lang mo. O dahil nga utod si Action Cell. Ang pizza ni Makoy namin na sa barangay 35 daw pwede ka ta ka-order online na siya mo. No, namin ang yung totoo man namit ang yada ako ang pizza da ni Makoy no. Ti ara ko sa mong duty, sa mong si Makoy da sa kwan sa entrance kita sa Dalan Araneta pasulod sa Bacolod City Public Plaza gle do sila guro na deploy. Migo ta Makoy pulis ni no sa station sa Benny siya. Action Cell. Action, correct. Oh. Oo, ano to? Ano na to sabon ka pizza? Namit gid man. Namit kid man Katilaw na ko na. Tilawan ta na daw na. Oo. Direk, mag na ano na lang nili, dagon okay na lang ni ang mga backpack. No kahit na mo may nagaulubra. Gina-checkyer na lang nila, na pressing na lang with mga estudyante, mga kalabanan nga nagasulod eh. Naging allowed na lang. Kahit ayaw-ayawan. Kaya kung pasagdan mo lang nga magambak, nga bawal, ang backpack, kahit tinamudamo, gid katama, yapon. Ikaw ni Billy, mga estudyante, backpack nila ko niya, mabantay pulis da. Oo, kasi may mga obra ba na rin sa opisina, diretso ding iban. Oo. Okay, oo, doon ka, man nga bawalan, wala sila sa binlang. Gani. Magbawal ka lang guro sa mga gulugabi na. Ara na? Ha? Ara na. Ara na ang? Ara na, talite. Di wasaag tao naman karon day. Sabi ka, matamat yung hawan eh. Ay nano man yung panahon nga na sunlog daw. Gani, sunlog ka tama. Di pa nga biyernes, na pa siya nagtiri-tiri. Gani, kung gindoboy na sa aga, pagkagabi na ito yung ang korupsyon sa mga kauturan, pa, ano na ni? Sige-sige na tani. Gani. Wala ginagugbo ng panahon. Ahoy. Mapanas-panas mo ng galo, maksudere ka. Kabay pa. Oo. Amo ni nga oras, no? Biskan nga pananisig, gadamo, yapon nga gadamo, dari ang mga tao. Kagati nakalaka pa ng subong ang mga nagapunto dito sa may kiosko. Gadamo, gid ang talitnisin no? So, ang mga nagabaligya, dari sa panggaron, dari damo, naman gani ang mga sidewalk o vendors, di ba naksuneric? As long as hindi ka dira makaabala, man nagsige na agyan sang tao kag sa nasa lakyan no kay para hapos lang in case of emergency ang ambulance tapos kagaiban ng mga salakyan no sa mga opisyalis di makalabay-labay lang diri sa may area sa Bacolod City Public Plaza. So for actionary Sir, ang alam dumon tower kung gabi kasiga na way pa. Wala yapon ang sa tower there ya. Wag yapon kasiga gabi. Diga daw kasi na malikmatang lang ko balaw. Oo. Galing mo ni oras siguro way para kasiga guro na da. Kado sanag-sanag pa man. Ang ano lang ligat. Sabi ko nga kasiga ang tower, ang lights hindi para sang sound system. Kaya may sound system sa tuba. Oo. Oo, ang ginaano ta daw ang ginalauman tama sa government ang tower masigan nagaling kay do lang. Base karon gabi karon mas siga na sa karon na. Lang ang tower sa pagsiga, brown out pa. Bakla
Wala ang pag-rock Christmas light. Kaya na dana siya, hindi ka lang makita transparent. Ano lang yun siya. Oo. Kaya nabasko kang ulan, why man? Dula na? Dapat ito dito yung generic. Sige, gyapon ba? Supot na. Gani, support lang. No, so for generic, wala man siyang 14 days, no? Dato niya sige monitor, wala siyang angot diri sa mga festival yung dagpuan yung insidente. O pag na-record ang mga kapulisan, wala sa mga deadly weapon na-recover sa pila ka mga venues diri sa mga syudad sa Bacolod, Subong, no? Ang mga tao diri sa dayon nga nagadamdamo sa may Bacolod Public Plaza kadto matamat na gibuhat ang lakas ng trapiko Subong nga hapon. So nang observation report kagikan sa patrol ni si Action Jim Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Sir Minardo reporting live dara sa Bacolod City Public Plaza. Amo gining kontra daw ang ulan-ulan nga katulad talitid yo. Kabay pa nga mag-sinaw-sinaw ang atong kalangitan para nga magbalik ang oras ang tawod na Blas Plaza. Yara na kay Subong Biyernes tiga sa gahom ta nga damo-damo ang customer kag timing mo sa mga Mother's Day ho sweldo kabay pa nga mangin Mayo ang lakas sa negosyo ining adlaw nga Biyernes hasta sa Sabado. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:35 when we come back. Report na gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Kinahigugma ko ikaw. Kinahigugma ko man ikaw. Tubtubs. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya ako mangulam. Eh, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor, sa pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gahulam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko. Nadala, nagig kami nga. May pamangkot pa gidaw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, yung pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, nga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes, Ano kang hatap ang... one. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang kamo ka hindi nyo git pag underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, yung
pigado. Tapos muna kay ano ko sila. Manisurbo ko sila lang. Tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Balik diri sa ato balagad this time i-check ta na mga report na gikan sa ato sila nga mapatrol unit reporters. Unahon ta report ni Aksyon Artayo pon gikan sa New Government Center. Standby sa report Action Eden. Proseso angot sa 20,000 ka mga naunang back chip cards na tala na iga-distribute sang syudad. Tingwaon nga matapos ining bulan sang Oktobre. Ari sa Action Art ay hupon. Line number 2. Action Art may hapon. May nga po lakson Eric amo ng target sa Bacolod City Government. Right after kay inamalumduman may ara sa signing sa Memorandum of Agreement dira sa Bacolod City Government Center sa diin na digin na patigayon sa tunga ni Mayor Albi Benitez kada sumungman na pamunuan sa Bacolod Queen Mercy Hospital. Nang ining sahi karon sa target sa city kundi mga 56,000 da ang application nga napasa sa city. Pero ang first phase ni nga prioridad nga unahon kung back chip, mo ni siya ang 20,000 or 20,000 ka mga aplikante. Now, sa malumduman akson, Eric, hindi lang gali ini ang ginatinguan karon sa karon nga administration nga hindi lamang ang pag-set up sa maging coordinator sa tagsa ka mga hospital ang i-set up kundi may ara man kung kinanglanon nga pagpahamtang sa back chip office no diri sa Bacolod City in order to cater gidiakan directly amo ni sila mag-attender sa tanan na concern kung parte sa health program ang paghambalan. Now, isa sa mga naibaruan ng Councilor Calao Pontevilla nga this October o November or December tinguan ginila ang unang batch matigayon ini. Now, sa naibaruan nga ang pinaka-latest nga pirmahan amo ini ang MOA sa tunga iya sang Queen Mercy sa diin nagpasiguro na sila nga mag-provide sang 30 ka mga air-conditioned wards no diri kay Pontevilla kag ini siya action Eric kon may ara na halimbawa sang distribution sang back chip cards gilayon ni sila daw nga ma-accommodate sa tatlo ka mga hospitals including sang Queen Mercy basta importante matapos na ang proseso. Yari nga palayag ni Councilor Calao Pontevilla. Air-conditioned ward ang tawag nila, no? Ang aton PhilHealth nang nagpreparar ang aton actually pasalamat kita no sa Queen of Mercy kay I think in-renovate nila no intended for ang area intended for the back chip ng recipients no. Okay. So this is a very good news together with the two other private hospitals nga naguna. I think the support and the partnership with the city is growing. Actually ginaprepara more or less sa ni Mayor. kabati na lang karon sa action filing line program ang kasugpon sining palayag ni Councilor Calao Pontevilla. Para sa Action Reports, afternoon edition, Action Nagtayhupon, una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio.
Thank you, Action Art. Tayo hopon, gikan sa New Government Center. Dugang sa nakaroon sa Action Firing Line ni Action Marlon Hinevea. May kita ko dako man na bulis ng pack-chip niya. Please may mga nagpariser na nga mga private hospital nga mga join kag mga bulig sa silinga programa sang syudad sang Bacolod. Alin sa report na Action Art, sa luwantang report na Action Eden Abuso, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Multi-Sectoral Advisory Board Summit sa Philippine Army ginpatigayon diri sa syudad sang Bacolod. Yaring detalye upod kay Action Eden Abuso, line number 1, Action Eden may hapon, please come in. Action Eric ginpatigayon sa syudad sa Bacolod ang tuigan nga Multi-Sectoral Advisory Board Summit sang Philippine Army. Sunod kay Lieutenant General Romeo Browner Jr., Commanding General sa Philippine Army, tuyo sang MSAB Summit among magsapol ang naglain-lain nga mga MSAB sang naglain-lain nga Army units para magplastar sang ilang mga eksperyensya kag ginahimo nga tikang agod kun epektibo magamit man nga estratehiya sang iban nga MSAB para sa ila na sakupan nga lugar. Dugang pa ang MSAB, isa ka advisory group nga nagahatag advices sa mga Army units para sa ila transformation roadmap. Pamatin natin ang kabahin sa pagpahayag ni Lieutenant General Romeo Browner Jr. So this is the Multi-Sectoral Advisory Board Summit. This is being conducted every year, once a year, where the MSAB of the Philippine Army at the level of the General Headquarters meets with the various MSABs of the Philippine Army major units on the ground. So last year, I was the commander of the 4th Infantry Division. Doon kami sa Butuan City. This year, we are holding it in Bacolod City, and it is very nice timing because we are celebrating the Mascara Festival. Balita halin sa po ang ka-action ni Action Eden Abuso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Salamat kit Action Eden Abuso. May hapon nila kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez. Si Manong Emil upod sila kuno ni Armando. Going home halin sa Malingin, Bago City. Salamat gid kay nung Emil. Migo ko Ed Payumo sa Barangay Singkang, baw nagapamati gid permi niya. Kamusta ka dato to Ed Payumo? Do higla man ta simo no? Way kita da. Amigo ko Ed Payumo. Dara sa may Kalong Airport. Ka-monitor gid karon nga hapon sa atong sining nga pagpangalagad. Ana sinuro may hapon gid kay Melvin Piñapel. Elizabeth Gamala may hapon kay Maishi. May hapon gid dira sa imo. Ana sinuro may hapon man dira sa imo. Watching from Barangay Kabadyangan, Sipalay City. Labi na gid sa pamilya ko nagapamati sila sa Action Radio. Halin kay Maylin ni Noria ga monitor man, no? Salamat gid. Kay Nelly Owi Katz, Teresita Batik-Batik Suela, sa mga batik-batik ang Suela family, ka-monitor ko na. Paring ka na lang sa kayo sa Tokyo, Japan, may hapon na si mo pare. Athea Kimeriman, kay Starizel Ginol de la Rosa, listening from Candoni. Upod ko si Ma'am Abila, Ma'am Sanzino, kag Ma'am Iofre. Christine Minyes Villalobos may hapon gid kay Senior Fire Officer 3 Benji Di Paula sang Bureau of Fire Protection Substation dira sa Barangay Panokoy may hapon dira sa inyo. Kay Fernando Bongbong Narciso, Baby Jean Benedicto ara sa may Seaside Barangay Tangob. May ano da sa Old Airport Action Eric. May event da dawara ng mga barangay official sang 61 ka barangay sa Bacolod upod sa mga city employees sang syudad, no? Nang nag-imbitar si Mayor Albia. Bulo banding guro. May maskara mo. O si Mong Caltorilla sang binalbagan may hapon gid. Migot Georgia Gargasiran. Marilo Trabilia Katinoy may hapon gid. Lilian Tadina Claridad may hapon. Kay Belma Barbo. Humalumina ang Hilagayon Dato Castillo dira sa Bangga Tutong 1 Barangay Filisa ga monitor gid. Maria Luz Palacios may hapon.
Alin Lowy Himotea, dira sa Kaliling Kawayan, pa-check attendance lang. Angela Gayondato Castillo, kay Orocha Evelyn from Manila, Quezon City. Damo ko no galagaw di sa Bacolod. At kay Juan Mascara, Inday Evelyn mo. Melinda de Merinda, mayong hapon da. Damo galagaw, monitor lang ko di sa La Carlota. Melinda de Merinda. Ano ni sang migo kung di merin sa unang rebel return man. Efren Altamera, monitor sa Victoria City. Marilo Baron, may hapon. Nobi Magapan, monitor dara sa DSB Pandanon. Jan Vicente, pamilya ko dira sa Himamaylan City. Kagarabalan, Vicente family. Aling kay Jan Vicente ang panamyaw. Julie Militado Patrimonio, sang Singkang, may hapon gid. Milili Oligo, sang Vanis Cafe Tangub. Inday Jess Gualdrapa, Sitio Libon, Barangay Tuyom, Kawayan. May hapon yun dira sa imo. Yvonne Butcher, sa Germany, ginatamya lang diri ang iya pamilya sa Morsha. Amo man iya sining bana. Kag iho ni Iko. Gamonitor gid sa to. Nung si Ding Alojamiento, ara man galio, gamonitor man sa to, no? Kay Mr. and Mrs. Sobi Domdom, mayang hapon gid sa imo, Toto Sobi Domdom. Kay Mrs. mo dira mayang hapon gid. Wow, si Mrs. Hinubeya ho. Ara gali ka monitor man ho. John Villarosa, sang Morsha, mayang hapon. Kay RJ Payumo. Shout out na sa batsuyan ni Anet Payumo, kapamati Subong. Namit guru batsoy mo da. Amo ni nga tulutog na namit na kaon batsoy mo. Igop sa bawbla. Alin Lingkoda, mayong hapon dira kag mayo nga pag monitor sa inyo dira tanan-tanan. Ay puwerte. Migo ko. Lipat ako tsuray ni mo. Bob Pransya. Migo ko ni. Bob Pransya sa LTO Ibi Magalona. Ang ilan dira nga chief migo ko si Mr. Rio Bentampos. Kag si Toto Neil Abordahe sa mga enforcement unit sang LTO dira sa Ibi Magalona. Nalipat ako pari Bob sa tsura mo. Way kita da. Balik ang inyo sa ring nga palatuntunan. Pagkatapos lang sa ito importante, dugang pa nga mga pahibalo. Grow Rich Virgin Coconut. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mangulang. Siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila.
Manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, makuga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala, nagig kami nga, may pamangkot pa gidaw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, may pigado, tas ay kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay kisa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors din ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Okay na, may parichanta, chimpo ko lang alang na. Ang inyo palatutunan action report after edition, biyernes ke presentation, liwat ini magatakop, balik ini buwas Sabado. Ato sini nga mapatrol ayon at report sa action nga napalagan karon nga hapon. Action art tayo pon, Idi Raboso, action Zel Minardo, back to back sa ito kapiloto, action Nino Bogina. Ato nga matakal partner diri sa Studio A sa Master Control Technical Side. Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa ito nga IT expert. Action Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago. Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Standby na sa masunod nga programa.
Action Balita Evening Edition upod kay Action ang Defensor Lisay. And after that, magasunod ba na programa, Action Firing Line ni Action Marlon Henovea. More news, more information. Sa kalan ni Action John Diaz, anyo regular ang korman sa silinga palatuntunan talos lagi temporaryo, pero kita karon 9:30 to 11 sa Action Night Patrol program. Action Eric Magbano nagasiling. Salamat gid sa inyo papamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.